It's story time. Ndiyathanda ukuhlala. Igama lam nguThabo. Ndiyathanda ukuhlala. Ndiyathanda ukuhlala phezu kwesitulo. Ndiyathanda ukuhlala ecaleni kwebhedi. Ndiyathanda ukuhlala phantsi kwetafile. Ndiyathanda ukuhlala. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.